Muaj ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau ib lub tsev kawm ntawv nyob rau lub teb chaws Askiv. Nws tau coj rau tug tib neeg dig muag tuaj sim kov ib tug ntxhw, es mam li kom lawv twv seb ntxhw yog hom tsiaj uas zoo li cas. Thawj thawj tug tib neeg uas nws coj tuaj ntawd tuaj txog, ces nws txawm tuaj kov ntxhw tus cov txwv, thiab nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas zoo ib yam li nab. Ho tus tib neeg thib ob ntawd nws tuaj txog, ces nws txawm mus kov ntxhw tus kaus, ces nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas zoo ib yam li ib tug hmuv uas ntse ntse xwb. Ho tus thib peb nws tuaj txog, ces nws txawm mus kov ntxhw lub pob ntseg, thiab nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas ua ib daig zoo ib yam li tus ntxuam xwb. Ces tus thib plaub nws tuaj txog, nws txawm mus kov ntxhw lub plab, nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas zoo ib yam li ib sab phab ntsa xwb. Ho tus thib tsib nws tuaj txog ces nws txawm mus kov rau ntxhw txhais ko taw, thiab nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas zoo ib yam li ib tsob ntoo xwb. Ces tus tib neeg thib rau ntawm no nws tuaj txog nws txawm mus tuav rau ntxhw tus ko tw, thiab nws hais tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas zoo ib yam li txoj hlua los yog txoj hmab xwb. Nyob rau ntawm lawv rau leej ntawd yeej tsis muaj leej twg twv raug li hais tias ntxhw yog hom tsiaj uas zoo li cas. Yog li zaj ntawm no qhia tau hais tias 10 lub pob ntseg hnov tsis cuag ib lub qhov muag pom. Ua ntej uas koj yuav ntseeg ib yam dab tsi, yuav tsum yog koj tau pom kiag, tsis yog tias hnov lwm tus hais xwb es txawm sim ntseeg lawm. Thov ua tsaug uas koj tseem nrog kuv sib cog mloog los txog rau thaum kawg no thiab. Yog koj nyiam txoj kev piav mus ib yam li kuv no, thov pab nias like thiab nias subscribe rau kuv channel thiab. Thov ua tsaug ntau.